imong gipos nga hima mo kanimo buwan. Ma, isukod gud ri ma kay palitan ti kag sinina. Sakto ba na nimo? Okay ra? Tira kanay. Sakto ra sa. Ana tarong ako no ana. Ana tarong bagahan ba? Ah, sakto ra. Kani ko na ipares ko na ni ma. Kay palitan bubuti kag short. Baliha lang kay gisi man na. Dito ang gisi loyo. Ah, sakto ra day or. Apaliw kog labay ning basura ma. Dada ato. Ilabay ato. Ah, na ilabay oy. Wa ko na mapuno. Ay dada na dire. Buta sana dia. Pag una kaon mo okay, wala ko gutuma o gite sudan kanal na. Untay laing sudan na god. Poros kanon raw niya ko magkaon kay busog pa man ko. Ablihi sa goreng Colgate ma kay maligo ko. Diin mo kan ipalit ato kay isda hapon ma. Merkado. Sige ngalan na tuman natong nanindag litson manok kalami kayo. Si Marta. Paliti ko kuan ma kanang ice water ito aw ice. Pagpalit og ice ka sila kay mainom tag tubig bugnaw. Ihapit na lang naglabay ditong kuan basura. Pagmata na ko pagkabuntag mga kaduhal perti na kong kuyawa kay naigalingkod sa among gawas ng babae nga usa ka tigulang. Ug ako siyang gitagaan og sinina kay nangayo siya og short pud niya. Wala ko kahibaw og asa ni siya gikan og taga-asa na siya og kinsay pangan-ani niya. Di man pud kaayo tantong hugaw murag bag-o pa siguro ning nasulan og unsa ba. Pag human niya suot sa jacket ka akong gihatag og short, gikuha ni iyang sako nga dalaw ako kabaw og say sud ana kay mulakaw na siya pero akong gitawag kay gusto ko pakanon ako kay bragutom na kayog porma. Ingani jud ko mga kaduhal basta makakita kog klase sa tawo nga ingani ako jud ang pakanon mga kaduhal kay looy in town kaayo niya saon nga pobre raman pud mi mga kaduhal wala koy laing idulot niya kaniragi og kanon nga mais ug wala pagyoy sudan. Okay na kaayo na mga kaduhal kay masudlan lang ngayang tiyan kay wa ta kahibaw og asa ni siya padong og asa ni siya gikan. Kung gisuwayan mga kaduhal og nalisuan bagis pangisip ak gitagan og Colgate og kanon bagyod sus gikaon magidiay niyang Colgate mga kaduhal nagi diferensya di ay pangisip mga kaduhal. Ug akong gipangutana og asa siya gikan Merkado. ug ako na lang pong gipangutana og kinsa ang iyang pangalan. Si Marta. Mao to mga kaduhal naluoy jud ko ni nanay ug ako na lang pong gitagaan ng taon og 20 kay wa man po koy laing kwarta may na lang pod makapalit pod siya og pan sa eskina. So mao to mga kaduhal di na gid siya papugong nilakaw na gid siya og asa siya padulong gidala nang iyang sako mga kaduhal looy in town kay si nanay mga kaduhal o kay murag di pagid kaayo dugay ni nga nasulan mga kaduhal paita kaayo. Unsa man imong gipos nga hima mo kanimo buwan?